Como os explicaba en el vídeo anterior, este fin de semana tenemos el taller de ventosas para utilización en casa. ¿Para qué te viene bien también a ti las ventosas? Tú tienes un bruxismo. ¿Qué te dice el terapeuta? Toda esta parte de aquí, el cuello, dolor cervical. Pues es una de las cosas que vamos a trabajar en el taller. Vamos a trabajarnos todo lo que es la parte del cuello y cervical con la intención y con la educación suficiente y necesaria para hacerlo súper bien en casa y descargarte toda esta zona, ¿vale? Soy Gemma Jaramillo, feliz existencia ahora y siempre.